Алаш баласын шексіз қуанышқа бөлеген, арманымызды ақиқат еткен іргелі ел, дербес мемлекет екенімізді әлемге жария қылған тәуелсіздігіміздің ордалы 30 жылдығы. Тарихи тұрғыдан бағамдасақ, 30 жыл аса көп уақыт емес. Десе де, Қазақстан аз уақыт ішінде әлемдік алпауыттармен терезесін теңестіріп, жаһан жұртына қарышты қадамдарымен танылып үлгерді. Бүгін міне бірлік, ынтымақ, татулық, салтанат құрған елдің мәртебелі биігінде мерейлі белесінде тұрмыз. Біздің басты байлығымыз киелі даладай дархан, бірлігі болаттай берік, алатаудай алып халқымыз. Тамыры терең, қазығы берік осындай елі бар мемлекеттің тәуелсіздігі де баянды болмақ. Мемлекетіміз мәңгі жасай берсін. Қазақстан көк байрақты нұр едің, сен дегенде лүпілдейді жүрегім, өзің менің қуанышым, бақытым, өзің менің мақтанышым тірегім. Қыран құсым көк аспанда самғасын, желбіресін көк байрағың сан ғасыр, жас ұландар берік ұстатуыңды жарқыратып туған елдің таңбасын. Көк туым көтерілді бағым жанып, ел таңбам төрде әлемде танылған. Шырқадым әнұранды бар дауыспен, арманым ата заңын қабылдады. Жер атам ертеңіміз еніптік, өз төбеді ел басыға еліптік. Өйткені біз қазақ тізгінін ұстаған, дәл осындай күнді аңсаған. Жер атамыз шекарамды жұттың ғой, бодандықтың бодауынан құтылдық. Естелігін естігенмен адамның ешқайсысын көрген жоқпен шүкірмін. Ынтымақтың ұрысында бөлінген, мемлекеттің көшелдері көмілген, үрейленген жүрген елді арманмен. Бұл мақам түйме деп төбемнен тарихтағы ең бақытты ұрпақтың көп байырқы саясын көген. Атынан айналайын қазақ деген, қазағым қайсарлығын ғажап дерем. Сақтапсын елдігімді сағынсынбай, көрсен де көрерімді азаппенен. Жана ғана қазағымның таны атты, алу мақсат ел деп алғыс сауапты. Әр отбасы, әр бір қазақ, әр адам тәуелсіздік сақтау үшін жауапты. Байлық тіршік жоқ сұрай мендегі, ұл, ел таңба, мемлекеттің кенжері, елбасының елге арнаған сыйлығы, ең әдемі елордан бар жердегі. Соның бәрін ел басқарған ерменнен, соған ерген еркін елдің еңбегі. Жедел асып төрін көрдім сан елдің, азат елдің айбынына дәлелмін. Назарбаев басқаратын елден деп, бізге қазір назары ауған еді. Орында алып көптен көрген арманы, ел қырғаны биіктерге самғады. Елі елдің қатарына қосылып, осы емес пе еліміздің ардағы. Елімді алға жарқын күндерге бастаған, ғажайып қала шақтығын биік басқада. Жүрісін өніп, тынысын кеңіп, көркейіп, күн санап өсе берші сен астана. Біздің еліп әлемді ақ барымды, ең басым бар еркін, елдің намысы. Тарихтағы ең бақытты ұрпақпыз, дүниені дүр сөзілген даңсын. Таң ғажайып атыңда дәл табылды, табылды да талай жұртқа танылды. Қазақ елі көкке жетті көк туым, сен тәуелсіз мемлекетсің кәдімгі. Тәуелсіздік мәңгілікке сақталсын, алдымызда барлық үміт ақталсын, тату тәтті бірлік болып қашанда, бейбіт өмір бар халықпен жақталсын. Қиындықты көп көрген ел екенбіз, жылдан жылға дамысын берекеміз. Тойымыз тойғаласып шаттанайық, халайық құтты болсын берекеміз. Сарған
kazak oltunun küresi bağışın. Arında kazak, şalında kazak, bar alem tanısın.